Ada siapa ustaz mana lebut dalam TV kata dalam hadis Nabi kata siapa yang tak berdoa bersama ramai-ramai bersama dengan imam maka dia tu orang sombong, munafik apa semua. Pertama, tak ada hadis yang macam tu. Wallahi. Assalamualaikum. Jelas ya. Zikir dulu. Tengok lengkapnya di 37 masalah populer tentang masalah zikir beramai-ramai. Inna lillahi malaikatan, ada malaikat yatufuna 'alal ardh, berkeliling di atas muka bumi. Lalu ketika malaikat itu menengok ada majelis zikir, maka dipanggilnya yang lain, "Alamu, mari, ila ajazikum, inilah yang kalian cari." Halo semuanya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya React TV. Oke, apa kabar hari ini? Mudah-mudahan kabar daripada kalian semuanya semoga baik-baik saja. Oke, seperti biasa, jom di video kali ini kita mengaji kepada dua ustadz di Malaysia dan Indonesia. Ada Dr. Remaza dan juga ada Ustadz Abdul Somad. Ini berkaitan tentang berdoa dan berzikir bersama selepas sholat tentunya. Dr. Remaza mengatakan itu tidak ada contoh daripada Nabi dan tidak ada hadis sahih yang menerangkan perkara ini. Tapi hal itu langsung dijawab oleh Ustadz Abdul Somad. Bagaimana hadisnya seperti ini dan seperti ini. Ini sangat menarik dan kita wajib belajar teman-teman agar tidak salah paham tentang perkara ini. Oke, sebelum kita mendengarkan ceramah kali ini, seperti biasa saya React TV ingin mengajak Anda semuanya, khususnya umat muslim atau yang sedang nonton video ini, untuk selalu dan terus selalu istiqomah membiasakan diri berselawat terlebih dahulu kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli Muhammad wa ala ali Muhammad. Mudah-mudahan beliau kelak senantiasa memberikan pertolongannya kepada kita semua, senantiasa memberikan syafaatnya juga kepada kita di yaumil qiyamah nantinya. Oke, seperti apa videonya, jom kita simak bersama-sama. Let's go. Ada siapa ustaz mana lebut dalam TV kata dalam hadis Nabi kata siapa yang tak berdoa bersama ramai-ramai bersama dengan imam maka dia tu orang sombong, munafik apa semua. Pertama, tak ada hadis yang macam tu. Wallahi. Kalau ada, tentulah ulama jadikan doa bersama dengan imam menjadi wajib. Tengok Imam Syafi'i kata apa dalam kitab dia Al-Um, bila dia bahas benda ni. Imam Syafi'i dia petik hadis Ummu Salamah kata Nabi selepas daripada salat makatha qalilan, dia duduk sekejap. Ibnu Syihab kata aku berpendapat Nabi duduk sekejap kerana Nabi nak bagi orang perempuan bangun dulu supaya tak bercampur dengan orang lelaki. Kemudian Imam Syafi'i sebut riwayat Ibnu Abbas, kana raf'us saut ba'da insiraf an-nas min as-salah fi ahdi Rasulillah. Adapun angkat suara selepas daripada solat tu berlaku pada zaman Nabi dengan takbir dan tahmid. Imam Syafi'i rumus. Kata Imam Syafi'i, wa akhtarul imani lil imam wal ma'mum an yukhfiya bidzikr. Aku pilih untuk imam dan makmum supaya mereka itu mendiamkan zikir, yukhfiya dzikr, untuk mereka itu memperlahankan zikir, kecuali jika imam mau an yuta'allama min, untuk orang belajar daripada dia. Fa idza tu'allima min fasir, maka apabila orang telah belajar daripada dia maka dia perlahankan. Kemudian Imam Syafi'i kata Nabi SAW tu selepas daripada semayang kadang-kala dia duduk sekejap berzikir, kadang-kadang dia tidak berzikir, dia terus bangun, kadang-kadang dia tunggu sekejap bagi orang perempuan pergi, macam-macam benda dia buat. Dia kata kadang-kadang dia kuatkan zikir kerana dia mau orang belajar. Kalau kamu bertanya aku, kata Imam Syafi'i, seperti apa? Nescaya aku jawab, kata Imam Syafi'i, seperti mana dia pernah semayang di atas mimbar. Dalam riwayat hadis Nabi pernah semayang atas mimbar. Kenapa dia semayang atas mimbar, kata Imam Syafi'i? Kerana dia mau makmum di belakang tengok macam mana cara dia semayang, kerana orang belakang tak nampak. Bila dia nak sujud, dia tunduk, dia tunduk ke belakang. Masa dia nak rokok, dia rokok atas mimbar. Dalam hayat dia bukan duduk semayang atas mimbar, tapi dia semayang atas mimbar bila time dia nak bagi orang belajar. Demikian kata Imam Syafi'i, imam
mengangkat suara dia apabila dia nak bagi makmum belajar. Apabila mereka telah belajar, dia tak perlu angkatkan suara, seperti mana Nabi dia katakan. Maka dengan itu aku suka, maka makmum, orang yang semayang, selepas semayang boleh pergi terus, ataupun boleh tunggu sebentar. Dia boleh pergi selepas daripada imam bagi salam, kata Imam Syafi'i, ataupun tunggu sebentar bersama imam. Jika dia tunggu sebentar sehingga imam pergi, itu lebih aku sukai. Itu kata Imam Syafi'i. Dalam kita ada Al-Um. Imam Syafi'i ya. Itu Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, imam mazhab Syafi'i. Ini bukan Syafi'i lain ni. Syafi'i yang Syafi'i ada pahabang, kita pun tak tahu Syafi'i ni yang mana satu. Ini teks Imam Syafi'i. So itu teks dia. Jadi kalau siapa nak duduk, duduk lah. Nak kata orang bangkit telah jadi setan, jadi apa, dia kata tak doa. Bukan tak doa, setengah orang dangkal pengetahuan dia. Betul. Solat maksud apa? Solat maksud doa. Masa kita sujud doa, dia kata mana doa, saya tak erti bahasa Arab. Hang punya masalah tengok mai kat orang. Pertama, manusia boleh doa lah dalam bahasa yang dia erti. Kemudian selepas manusia bagi salam, bagi tasyahud. Tasyahud ni tuan-tuan panggil tahiyat dah. Tahiyat dah. Tahiyat. Tasyahud tu pun tahiyat. Kita disuruh berdoa. Nabi kata summa du'u ma badalah, dalam riwayat Tirmizi, dalam riwayat An-Nasa'i. Kemudian dia doa lah apa yang dia mau. Dan sebagai riwayat summa yatakhayyaru minal kalami ma sya', kemudian dia pilih lah apa yang dia nak doa. Kemudian dia bagi salam. Doa yang mustajab, doa selepas daripada tahiyat sebelum memberi salam. Sehingga Syekhul Islam Ibn Taymiyah rahimahullah, dia berpendapat hatta salatul istikharah, dia berpendapat doa istikharah itu diletak selepas tasyahud sebelum beri salam. Itu pendapat yang dia beri. Kalau kita nak letak lepas tu pun tak apalah, ada dua kaul dalam masalah tu. Tapi ertinya janganlah bila tengok orang tu bangkit nak pergi kerja, tengok tak doa langsung. Mana hang tahu? Hang doa, tadi saya doa untuk imam, untuk dia doa apa? Mana saya tahu, tanya dia. Jadi dia kata kat orang, dia pun tak tahu. Siapa nak doa, doalah. Janganlah berkelahi lah masalah ni. Tetapi jika ditanya kita, ada tak mana-mana riwayat yang menunjukkan Nabi selepas semayang, Nabi semayang sehari 5 kali, sepanjang umur dia semayang dipardukan, ada tak Nabi doa bersama dengan imam makmum ramai-ramai selepas solat fardu? Dalam mana-mana riwayat yang sahih? Jawapannya tak ada. Oh, kami nak buat juga, ikutlah hang lah. Tapi hang tanya ada riwayat ke tak? Tak lah. Hang nak buat juga, terpulang lah. Oke, teman-teman ya, jelas apa yang disampaikan oleh Dr. Remaza. Demi Allah, tidak ada dalil khusus dan hadis khusus yang menerangkan tentang selepas sholat itu berdoa ramai-ramai, mengangkat tangan bersama-sama, berzikir bersama-sama. Itu tidak ada dalil khusus, teman-teman ya. Dan kita dianjurkan, karena kata Ummu Salamah, Nabi selepas sholat itu duduk sebentar lalu berdiri dan keluar. Kenapa Nabi duduk sebentar? Itu berdoa, dan di samping itu melihat makmum perempuan itu keluar lebih dahulu agar tidak tercampur antara makmum laki-laki dan makmum perempuan ketika keluar masjid. Itu masuk. Saya setuju dan sepakat dengan Dr. Maza. Tunjukkan dalilnya jika selepas sholat itu ada zikir bersama dan doa bersama. Itu kata Dr. Maza. Kita dengarkan, ini menarik sekali ceramah daripada Ustadz Abdul Somad. Adakah dalil khusus terkait masalah hal ini? Kita lanjut. Saya ingin bertanya, jelaskan hukum zikir doa berjamaah mengikuti dari Rasulullah SAW. Jelas ya. Zikir dulu. Tengok lengkapnya di 37 masalah populer tentang masalah zikir beramai-ramai. Inna lillahi malaikatan, ada malaikat yatufuna 'alal ard, berkeliling di atas muka bumi. Lalu ketika malaikat itu menengok ada majelis zikir, maka dipanggilnya yang lain, alummu, mari. Ila hajajikum, inilah yang kalian cari. Akhirnya malaikat itu ikut berzikir. 2. Nabi menengok sahabat berzikir beramai-ramai.
Lalu kata Nabi, ma ajlasakum, hadis riwayat Ahmad dalam kitab Al-Musnad. Ma Apa yang ajlasakum. membuat kalian duduk berzikir? Kami berzikir mengingat Allah, nazkurullah wa nusabbihu, mengagungkan Allah. Wallahi, demi Allah, ma ajlasakum idza hadza, demi Allah, kalian duduk hanya karena zikir? Iya. Maka ketika mereka berdiri, apa kata malaikat? Qumu maghfuran lakum, berdirilah, kalian semua sudah diampunkan Allah Subhanahu wa taala. Ini tentang zikir bersama-sama. Lengkapnya lihat 37 masalah populer. Ustaz Jelas, ambil dari lengkap. buku apa? Natijatul fikri fil jahri bizzikri. Hadis-hadis tentang zikir jahar berjamaah disusun oleh Al-Hafiz Ibnu Hajar, Al-Hafiz Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti, meninggal tahun 911 Hijrah. Tentang berdoa bersama, 5 dalil. Pertama, Nabi Musa berdoa, Nabi Harun mengaminkan. Amin, amin, kata Nabi Harun. Siapa yang berdoa? Nabi Musa alaihissalam. Apa kata Allah? Qad ujibat da'watukuma, doa kalian berdua dikabulkan Allah. Dalil kedua, ad-da'i wal mu'ammin fil syarikani fil ajri. Yang berdoa dan yang mengaminkan berkongsi. Saya yang berdoa, bapak ibu yang mengaminkan, kita berkongsi pahala. 3. La yajtami' malaun, sekelompok orang berkumpul, fa yad'u ba'dhum, berdoa satu orang, wa yu'minuhum sa'iruhum, diaminkan yang lain, illa ajabahum Allah, Allah mengabulkan doa mereka. 3. Jibril berdoa, Nabi Muhammad mengaminkan. Amin. Siapa yang kau aminkan ya Rasulullah? Jibril. Apa kata Jibril? Mu'dan liman adraka Ramadan falam yughfarlah, celaka orang yang jumpa Ramadan tapi tak dapat ampunan. Amin, kata Nabi Muhammad. Dalil kelima, sahabat berdoa, Nabi mengaminkan. Amin, kata Nabi. Sahabat yang lain minta, aminkanlah doaku ya Rasulullah. Sabaqaka, sahabatmu sudah mendahuluimu. Bentar, pembahasan daripada doa bersama ini Ustadz Abdul Somad keluar daripada konteks. Yang dimaksud di sini adalah berdoa, berzikir bersama dan berdoa bersama selepas selepas sholat. Bukan di luar itu. Kalau di luar itu kita ya wajar mengaminkan dan itu sunnah, teman-teman. Artinya apa yang dibahas oleh Ustadz Abdul Somad ini keluar daripada konteks kali ini, teman. Konteks pembahasan kali ini. Yang dibahas adalah doa dan zikir bersama selepas sholat, bukan di luar itu. Berarti tidak ada dalil khusus, teman-teman ya, untuk doa bersama dan zikir bersama selepas sholat. Jadi buat teman-teman yang punya kritik dan saran dan dalil khusus terkait masalah ini, silahkan komen. Jangan lepas daripada konteks, teman-teman. Titik. Jangan lepas daripada konteks. Yang dimaksud di sini adalah berdoa dan berzikir bersama selepas sholat pada saat itu. Adakah dalil khusus? Silahkan komen. Oke, kita lanjut. Pernahkah Rasulullah melakukannya? Pernahkah dilakukan Rasul? Ini pertanyaan yang tak pernah ditanyakan kalangan salaf. Pernahkah Rasul melakukannya? Pernahkah Rasul melakukannya? Sekarang kita tes, pernahkah Rasul melakukannya? Abdurrahman bin Auf, kalau dia pulang malam, dia masuk ke rumah, dibacakannya ayat kursi di 4 sudut. Allahul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. Allahul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. Allahul qayyum la ta'khudhuhu 4. Pernahkah Rasul melakukannya? Cari kalau pernah Rasul melakukannya. Kalau tidak dilakukan, Rasul bid'ah, neraka. Berarti sahabat Nabi masuk neraka. Pernahkah Rasul melakukannya? Itu pertanyaan datang dari mana? Hadis itu bukan cuma fi'li. Hadis bagi 3. Qauli, ucapan, fi'li, perbuatan, takriri, ketetapan. Banyak perbuatan yang tak dilakukan Nabi dilakukan sahabat Nabi. Abu Hurairah setiap malam berzikir 1000 kali. Disimpulnya 1000 simpul. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Pernahkah Rasul melakukannya? Imam Ibnu Taimiyah selesai sholat subuh sampai terbit matahari jam 6.14, matanya mendongak ke langit, baca Al-Fatihah, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillah Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin. Pernahkah Rasul melakukannya? Tak pernah. Imam Ahmad bin Ambal malam sholat tahajud 300 rakaat, 300 rakaat. Pernahkah Rasul melakukannya? Kata-kata pernahkah Rasul melakukannya itu perlu dikaji. Nanti kita kaji judulnya, pernahkah Rasul melakukannya? Bagus. Buat seminar judul pernahkah Rasul melakukannya? Bagus. Karena saya takut kepada Allah apabila saya melakukan ibadah yang tidak dilakukan Rasulullah, itu tertolak. Man ahdatsa, siapa yang membuat ibadah ma laisa alaihi amruna, yang tak ada dalilnya.
selama ada dalilnya, walaupun tak pernah dilakukan Rasul, karena perbuatan tidak menjadi syarat. Selama ada dalil qauli, ada dalil fi'li, ada dalil takriri, ada dalil isyari, maka dia menjadi dalil. Kalau tidak ada dalil, tertolak. 5 jari. Kalau tidak ada dalil, tertolak. Maka kalau ada orang beramal, mana dalilnya? Pertanyaannya, mana dalilnya? Bukan pertanyaannya, pernah tak dibuat Rasul? Wow. Bantu kami, karena kami takut kepada Allah. Alhamdulillah. Tujuan kita puasa 29 hari 29 malam itu tujuannya apa? La'allakum tattaqun. Takut. Bapak sudah takut kepada Allah, takut beribadah, tertolak. Oke teman-teman semuanya, itulah video reaction hari ini. Alhamdulillah, Masya Allah, kita sudah mengaji kepada 2 ustadz sekaligus. Dan saya pun bingung teman-teman ya, ternyata pembahasan daripada Ustadz Abdul Somad itu lebih menonjol dibandingkan dengan Dr. Remaza. Saya pun sepakat, kali ini kesimpulan saya adalah sepakat dengan Ustadz Abdul Somad. Kan saya tadi mengatakan untuk saat ini saya sepakat dengan Dr. Remaza. Ternyata ketika sekelas Ustadz Abdul Somad menerangkan perkara ini, saya pun tertarik dengan pembahasan beliau. Gila, keren. Jadi buat teman-teman yang memiliki kritik, saran, atau kesimpulan, silahkan komen di kolom komentar. Dan itulah video reaction hari ini. Mudah-mudahan bermanfaat, penuh dengan ilmu, penuh dengan pahala. Jangan lupa buat kalian yang suka, like, komen, dan share. Baik, kita akhiri dengan kalimat hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'man maula wa liman nasir, wala hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim. Kita ketemu next video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.